Tagliarelle cu le lurdiche. Oggi muglierema, benedica, have impastato farina di rano e forna scaudate de lurdiche pe fa tagliarelle cu le lurdiche. Lurdiche ca le massare ievano a coglie vicino alle canale pe le dà le vicce cu la caniglia e io m'aggio punto tutte le deta pe le fa sotto na sopala de sauce vicino a nu vacantale andò cantano le ridde alla sera dint'a l'ereva da coppa la via de lu Sierro de la Polenta tra Zella e Martignano e alla matina canta lu cucù a lu parco delle Coste calannasolo da coppa lu barcone comme a quanno era guaglione 'nta na terra sperduta dell'Irpinia e doppo magnato ste tagliarelle cunzate cu nu bello sugo se putesse dice pure ca stamo 'ngrazia de Dio, ma accussì nun è ca cu le bombe ca menano dall'Ucraina n'abbasta pigliare le male parole e manco cu le male sentenzie ca ce le fanno ascì pe l'uocchie ste tagliarelle cu le lurdiche.